Чэ, шутки, Ким шутки. бастар? Тускун бастар. Ага. Тускун Шокер фейс. Барбаппын. Так, чэ биһи стримнан. 9-3 дьоммун. Атамана 9-3 баллара. Спасибо. Ала ала күт. Тахта чат топ ылабын да. Бассаан Хотя Сломали пацана. Туамыле пари. МиГ-21. Ертушка нохта. Ертушка. Имеем, Михаил надо. Да, а так бу кимнах хадахтар иде. Суси миндиннер ити. Суси. Манна туа. Манна туа туа. Манна А то МиГ-21. Таах тута сииллэрий. Барыгытын. Итиэмэлэ ыллаххытына. Кайран надо. Кайран да. Там я хаманна главное оружие это Тунгуска, что не говори. Или Тунгуска. Кто это? 9-3 тролли. БМВ где мой? БМВ вот так. Өтө киһэнэн күндү көрөөччүлэр начинается ночной стрим. Да, бүгүн среда. Да, мен ночной день выходного барма. Ночной бой кэлиэм диин. Камрад выходной тоҕо иһин да түүннэр оонньуур эпит. Эс сүлүм күнэ. Уларым да грав. Паха. Выходной ханна көстө? Воскресенье, понедельник, утро. Воскресенье, понедельник Вообще нормально күндө түбэспит Суббота шоулуха баралар гытта. Киһилиигэ. Понедельникка ыйттахпа кимнаар хайашта буолуо. Болса көрөөчүлэр. Иди нахуй дин. Чача готово? Готово, мало там бы. Вот, значит, табын көрүй. А может, я не вижу. Глаза открой. На вазелин всегда есть. Арай дальтоник был. Туох диэн. Меха быраатын дальтоник. Мин товарым дальтоник. Быраатым оҕото. Икки быраатын дальтон папу дальтоник. Оны главное жестко спадалаппыт. Биһиэтэ Седик золотистый дьиҥнээх буолбут дии. Эс кыһыл биир халлаан күөх Дальтонизм эмиэ одна. Анастасия Кутинская ким идите? Когда PUBG будет? Арааһынай спектр Настя, арааббара. привет. Маннык дьонно баалар. Бик киһи теплайдары, бик киһи докторы холодныйдары араббат. Диван атлаһараллар. Икки дальтониктар була. Комбо дина. Ол браты уонна папа буолан. Ол братым племянник. Кайла диин? Диван атлаһалла буоларыннар. Икки эшэ талбыттар, онно эрэллэ бутта. Бу диван луутиле була. Ала хайдары урукку дьүһүннээх буода дии булаппыт дии. Хох-хох атын дьүһүннэ. Блядь, ону дьүһүннээх диэн бутта. Блядь, сайбам. Аны эдьиийдэрбит күлэллэр буолла. Блядь, хаатыр икки дальтониттан булан барбыт да күннэрэ баар Иккиэн кыраларыбыт. Э, Слава, привет. Тохтоо бии манна бу бу ожидание сессии буола турар бу атаах олоробут тиханааман Оу, Барда. барда. Да, билин короче маннык симулятор дии байы диэн сөп. Биһи манна тааҥканы уже туохтук билэбит, үс билэбит. Ол табанда биһи тимейтабыт ааттара суохтар. Вообще биддик яара суох. Бэбих дьиннээхтик харахпытына көрөн буолуохпутун наада тааҥкалара. Тут это туох силэр этэ? Камрад, көмөлөс. Реально? Да, короче, да, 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 да. Реальный. Бээн киһин хаамиахын пино. Все глазками своими. Ага, бээн киһин акка сөлөрөн биэхун сөп. Блин, көдүрөппүт. Мачара көдүрө. Пошел, бля, укуй. Наглядный пример деп хабыдаyan. Наглядный пример укурик кому-то, бля. Манчар ВН, да. Он нахуя говорю? Ой, бля. Да. А? От. Мы же симуляторы, да? Отта. У меня же голоса висят же, да? Бля, мохнатка Долбоёб. Так, ханна баакы меткалан эрэ бэҕэт. Көтөрүс. А, Мен бөйдөн. ханна? БМП харапта. Ох. Онно самолет. Ким эти? Вертолет. Эти. Тоскону көрдүм, а бу оттон бу быр Пиздец, так такой степня. Хотя ты люди, да. Антон Туна. Хараххынан көрөн. Биноклюман да. А. Командирский прицел, ну да. Против всех опыта. Теплакын хоббан бар жам. Командирский прицел, короче. Чугаяттым да да. Для выстрела. Тохтоо меня копилляды. Бәтлет не Билеттер, баллар эбит сүйүн. Тоҕо элээх шветтери. И то бар үлен. И то же. И то хлебта. Пидде сөббахай пыпыттыбыла. О, бля, нер квадратичный хедер бу. Хайрун. Сай, хай, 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 ханна. Метка, желтый. Бу турар. Пошел, бля, беги. Противники точку берут. Вертолеты вы где? Үөмэ идет. Үөмэ диэбит. Халлааҥҥа сылдьаҕыт да. Сир халлаан икки ардытынан үөмэ идет. У меня тут технические неполадки была. Я живой, нет? Бля. Живым. Ага. Чувствую себя слепым марафонцем. Да ну нах! Приветствую. Именно. Что случилось? Эста, бля, ход пап, что ли, киминагана? БГ икки танка бар. Мә, ствол орудия казенка да. Блин. Стерва, сука. О, блядь, Флороград. Минус. Үчүгэй, үчүгэй. Так, хризантема тахарыккара. Үчүгэй, үчүгэй даҕаны. Так, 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 Сиидэр так. күөх сиргэ. О, бля, бу чмо тугу выпыта. А так, хризантема антенна записать. Нет, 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 нет. Красавчик, бәбер хайдла бит. Черная ночь, пумана хайд. Black Knight. BMW мунума баттахтаа да. Сайпа. Так, ты 81 хайд, да? А заебал бы мой тур хайриды, бля. Короче, үлэлии туран рассалад. Мониторун да. Ага. Да. Ити былыргы телевизор помеха табаабыт. Онну кудуп буолаал. Да. На нахуй. Туга дьонно, туга да дьоммото. Бу турар өллүм мин. Да, манна очки возрождения хатда. Минус один. 90. Ходжо ходжо это луни. Пидора зенитка даҕыста. Алых моментально бля. Каптан ах. Э, дьэ. Пора, пора сваливать отсюда. Штормер буолла да? А хоту паппы микелини. А, да, цветы. А, заебал. Э, сыгани гына бля. Сука. Семенной гриб, птичий. Да, вообще ходу паппы не да. Тугунан атаҕын кумулятивнан да. Ох, тугунан. СТ-90 надянда. Лом. Эти туохтаах баттар Black Knight. Активный? Активный защиталаах ломун адьата эркэлин Э, пахай. Оччо хайдах олорор кинини? Өлөбөкүн? А, өлөбөкүн. Железный палец бар киниэхэ. Хаһан бүтэрин кэрэһэн ол туга. Хуйнят. Бля, ебать үөмэ сылдьаҕын камрад. Э? Спецназ хымыйайы. Би пидора айдым матан. Но, нихуя, нихуя. Дьэ, ыппыттарын кэннэ ытылыын дьоннору. Түлө кэллэ тура. О сайдлар адац. Би бүтлөппүт. Кэллэ ду? Противник ту. Противник да. Противник. Утары. Сай, блядь. Туоттаах өлдөөл буолаҕын. Көрдүүт, онньобунан муратта топтарына. А, биллим. Ща я это крысить буду нах. Баазата олоро барда буол. Ни хрена себе киһин таптым мин. Ханна баал. Ханан баа буолбут. Аэродромнары. Кыра тэннэ бар бики. Тускун бля. Пиздец, оттоохпут киидим. Жестко. Туу көрөҕүн инде. А танка турар. Короче, чтобы вы знали, бу киһи обзорун хавай наводчик тугу көрбөт. Слепой. Онно боһоддон олорор. Капитан Манера көрөбүн үһэттин. Башня мүрдүөр олоробун. Ытан таптым мин дии Плексиглаан сайдым дии. Треплигин. Треплексин. Лехафа таппаһара буолла да. Пиздец свисток-то для Советский Союз, я хуй его знает. Да, брат. Э, сулел. Саастын аттаах киһи баабыт. Өте ыттым дии не бар. Өллө. Нихуя себе. Почти мин хайдым дии. Ити кии тахха тахха өлбүт бля марын адаатына хадьан өлбүт тахкуды каттан камрад лырайаста сразу. Бу Рома Блэк икким диэки это. Что я рассказываю, бэм ниже өлөн барамын бля. На нахуй. Нихуя он сайда бля. Ок. Вижу. Членососа. Эти Black Knight заебалан ран нахер маны Хаан баар это Black Knight? Респавны турар. Да? Мара дьөрүм да. Ота активно защиталаах кииппиттэр. Ага. Активно защищайся, гынар. Активно защиталаах тулаа хайыы бардым. Ас кэнтэ кэнэ хайым да. А, кэнтиэ хуох что ли? А, полусферадан киниэхэ. Эниги полусфера дереве барды да? Ду кэнигэр бэҥэ барды. Кэннигэр эмиэ бар абба. Ити туох Оҕо таайаханан очуна. Бритиш, ага. Iron Fist кэннэ. Ага. Кими кими тани? Эйин утар. Мэ биллэ. Кими тани? Өллө Я твой ангел-хранитель, бля. Главное, что не похоронитель. Похоронка. Да, херда херда точка захваттаата Вики. Хаһыта хаһыта тылы булан билим. Көмүтаа компромат леп. Блядь, ПВС и то Тыгыр тыгыр тыгыр. Үдүһүдэ тоҕо. Вот иди хиджа, Black Knight. Бу турар. Абас. Жолдызда команда. Адьатта ми. Мээкки, мээкки. Тилэхпин Точкаға быга тураллар Сериков аттыгар. Манна сылдьар. Сайра. Өмөлөт баар хамнары. Слева Оттон хай хай. Манна сылдьар. Быга бааллар да ти. Быга хейлэһэ дьаанна. Быга сылдьар. Аха, быга турар. О, бля. Турар турар сыдаҕына. Бу таһыгар сылдьар ити. Ти өмөлөт по мою душу. Анна ханна бардын да. Өмөлөт по биир. Ол киһини саайан көрөбүн дуо? Зенитка оһох былаахпыт. Таҕыстым. Бомбежкалаан көрөм. Мына уһунут да көтөҕүн. Дии да. Лэ, ардар. Хороо госка атаҕырыына. Холоттун да холоттамата да диилэр ол. Бай камера пиздец нахалаата. Блять, Black Knight улух. Айка. Бу эргилде. На нахуй. А, сука, по мою душу так вот блин. Хамрет парайки. Ба, это не. Я ж тебе говорю. Абай камера сесрен самолет кэллэй. Өлөрөөрө. Шасси убери, шасси. Убал же, бля, кили көмөрө. Поста төттүрү. У, блядь, того там нормально собака. Бу мин от третьего лица маны кэролор. А так бээтин на самом деле пилот игролор. Кабины пилот игролор. Кабины игролор. Инвертированный, блядь. Хавар где-то тварь. Эн сугун да. Не сугун. Ате. Токур хедер динер. Блядь, хатан көрбөппүн блядь. Да захватадым. Блядь, бис сылдьар. Миг 21. Вражеский. Сириби ханна отырыр. Я им батайын рабылах. Сука. О, бля, битялла да. Бля, ракету спеданып подмотри. Крокодил бас. Крокодил бас тутан сихта деді өледі. Тупо, бля, минус квотын конкретно, бля. Көрөкара қас минус квотын. Минус 8 тысяч. Да, да, да. Оккун, оккун, тускун, оккун. Да, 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 ну көрөнүрүм. Туаттаах өлдө өл буолаан диэбитэ быт. Так получилось. Е. Да. Хамилеппер от суоҕуни. Уобит. Мин самолет оттоппун. Вот. БМВ-нан барым блин. Снарядтаахпын да. А, и чтоб вы знали, я послужу список комрада Захарова. Була кидена. Это еще РБ киде хамманна бар. СБ бля. Эми би маньяк олорор бу. О, бля, ты бегин 47 басты месяц работа ковраку. Бля, хана такам бере дилит танка. Алло, бля. Хама бастыгы бөтүлү турабыт. Ми-35. О. По уничтожению танков ты бегин А. А, блядь, уничтожение. По сбитии самолетов МиГ-17 АС. Ити же самолет мехами бар была. Бары. МиГ-17-та. Мгм. Кэпи ким это? Пиздец була. Меха СБГ акырыххара послужнуйбун. Бля, РБГ ИС-2 КВ-2 тролламат. По танк. Меха по танкам КВ-1, он на Т-34 Thunderbolt. РБГ. Симуляторга Т-5 объект, он на Т-80. Аркада Т-34-100. И Аркада КВ-2 тур. Бастык. Тоқтар саманна биджикем РБГ да? Ага, РБГ да. КВ-2 против топов. Будь. Жигер, жигер. Сүүс оҥоһун искин Ким да? КВ-2 Техника событий хроника Второй мировой 2016 года. Ёбана. 10 лет War Thunder, бля. А быта затротаһым буолан дьута ол бириэмэ. Ох, бархтот. Те, последний бой. Тоҕо да? Который то-то. Ну, он икки Последний бой, да. Ага. Ай, садды трохы. Все с вами понятно. Бля, қай түттен керек қойды. Противника. Қай түтте киірді? Ити онны маннык активный хуйнялан дьоннор утара бабалах киирет пизду. Бля, терлен дейді. Мен уже Мен Ура, көстер болды де, бля. Ханна бакы пулеметтар. Үйрі. Өйді? Блядь. Ханна аргыды. Это мачар тыл был так по-любому. Ами вообще инниге барат бастыгына баран ем. Против всех? Ага. Китайцам едет кадр, еще ведь. Ленар, китайсты квадратичный бая танкалар. Ма, это пидорасы куйоққа бля. Ну и какой пидорасы шасси жатар бля. Шасси, шасси лаха, что ли? Гусеница он, бля. Это шасси, бля, гусеница. Шасси ден вообще бля. Но. Шанкси, да. Да, вот СПО ентуй, да. А? СПО. Станция предупреждения облучения. Антум Лилья турар меха активно. Лазерынан тыгылла балар. Кем бір тет тоқты да да? Ну да, блядь. Бар это. Хорош. У, блядь. Алжанын да. Один трен. Карьера хайдлымт. Нужна поддержка. И ты пидорас, ты траджу да Харьер. Скорее всего. Өссө тыгар, өссө тыгар. Бу ким эрэ меха красавчик китаец. Это метром. Кто, кто такой? А что ли? А. Бобу Китайский что ли? Пошел, бля. Это же 90А. Э, где? О, ты О, да, да. Да, тут жиге камуфляж тахын. Ким? Он не алкын. Он не Какую щинамеген? Ну где? Ол где ко мне где? Ствола хох. Снег иди мин. Похуй. Сбоку хайдлар Ага, хайдлар. Сбоку, да. Ага, дохуя да. О, блядь. Үс танка турар. Би маны бар. Тохтон эрэ, блин, кэлим эрэ. Хоть не доспор. Чё Да бля, гони на ладуха. Эми активно. Да? Заебал выпад. Пиздец, не бедяргным, бля. Авас ракета. Көтөрдүү. Ебать, мамочки нахуй. Өллө да, өллө өллө. Гандон. Тускун. Угу. Эн да бу. Эс, өлбүтүм ними. Ханна баагын чоҕун? Кэннигигэ баабын. Ама кэлэн кэлэн иһин. Мин өссө кэннигитигэр баабын. Да. На нахуй, пиздец, дрифты, дрифты барат да оту. Манна ким эрэ турара? Таптараммаан бile. Эй, олоппос эбиппит. Ёппа. Ёпты, ракета, ракета. Сука, нахуй. Өллүй. Ханна бааргыный тускун? Ёпты хуй. Өйдө. Ёбаный в рот. Кэлимэ. Тыгылла кэптэр. Пошла ракета. Ух, ракета. Невидимости. Блядь, Пидор гнойный. сука. У, блядь. А я, бля. Сука, нахуй. А, дебилоид. Спасибо. Турурукула Пидорас, Пошел нахуй. пидорас, пидорас. Ханна бардын? Эмиэ ты так Пидорасина. Да. Короче, Өлүй, бля. знаете что. Да, так воздух бады вражеский. Бен. Хуй знает, ну көтөн эрэ. Мен мен көтө yok. Ким бар? И то бар, и то бар, бля. Пиздец. Аба. Тутугу yok. КПП ничего. Hatta башкыдык Зенитка. Зенитка, пиздец, жиге. Да. Өлбәтте заебал, бля. Туй Өлөрү ыртып, что ли? Бомбалык кочап, блядь. Хуй жиди вообще өлөр келин бар. Тиен пулеметтер. Тиенини бля. Апта, бля. Хавот токкай да алытта. Э, заеб, заеб-то, бля, хада хада нах. То өлбөккүнү я баш. Өлпүгү да. Тох бөлө. А, бля, пиздец та, да. Уончата таптым ди, бля. Алтата да этте таптым, бля, өлбөт нахуй, хада. Нас, сука, Жиге өлбөт. Пиздец жиге ди, бля, вообще. Уотта самота хатта хобот тууну. И, И. блин. Наха хота мар. Ой, видеомут красавчиктар эбит вообще. Бэйбер хайсайдылар. Инниктер. Какого хуя? Миха плюска тут будет вообще. Бэйбер тани. Уларелига. А бригаде деталей из Да он текстильных именно, блин. материалов обнаружили, где хорони кресло под чехлом. Бүттүлүү диэр противник. Де, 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 де. Заебись. Относительно управления каарым барандаuna дьон. Апач көтөһүдүр. Блядь. Сейчас и убрать. Закрылки убрать. Сама ханна көттүм блядь, ахара көттүм. Сереги хибин. Апаш мен сайар да. Б. Ата воздух воздух бар был хайр булла. Айб. Хампут үстө Ух вот ты, таким сука, а, Абрам сылдьыбыт. Кайын бары көдөрө. Бу дьэр араҕас араҕаһынан ыйабын. Оруобуна ыйабын. Мен көбөк буллам ди. Арагета барды кине, бля, дьиэ аллал. Сука, мизинка тот. Мхе. Ханна зенитка. Облучает, облучает Облучает собака. дыр, облучает дыр. Хантан эрэ. Тугун оны да блядь. Ханна булун хөбүш. Сайда собака, эх. Давай дин. Сулла алымыт. Карапут тагатастын ди, блядь. А, сука, вижу нах. Минус тастын ди. Ханна бары. Көттүм бу. Манадер. Отвлекаю, отвлекаю. Оо, бля. Бля, адация ведь нах. Ссылка не турар. Куда ты еще ты, бля, достал? Абаш! Амен, 21 да. Бутуй да. ПФМ. Шведской хуй. Амен. Нихуя. Ракета баран түстүбүт. А, аттына ракета астыбыт. Я съебываю. Ааспата эһиннэ бля. С А. Кэннер эһиннэ дии. Э, дуо. Ты еще бини куда ходил? Давай противника треба туһаларын да. На нах. Так, следующий. Следующий. Ким баар? Ебать, не управляется. Эмиэ таҕыста да, өйдөөбөтүм. Короче, Дьүһүйдэ. заебал Уоттар нах. кыһыйа-кыһыйа таххаллар аа буолла. Ты билмейм аан үстелик таххан бу үстүбүт киитэр бүтүн дьиэ Короче, показываю Ада, мастер-класс отдохоню, гапта. Нахуй СБ, блядь, Да. РПГ блин. Эй, меня Аа, да, да, да. Давай. Чаныскан жоппутта. Ангар апта, он Э, билле. Блин, дрым отдохоню. Да. То фонарик оҥороллор өйдөөллөрө. Бу фонарик. Что за фонарик? Сопаларын иһин утаттара көрөхпүн барабын. Самолеттарга. Толуктыхым барын Ой, да мастер-класс кырдьык мабын үчү бакаат Воздух. хата мин жолбор. Воздухозаборник блядь. Өстө хараҥа буолуй. А точканы тураллабат. Бастырканым бардын дугайбыт. Да. Эти МиГ-21 иин туга конуһа таххаппыт дии көттөҕүнэ. Бэрим. Онньуга таххаппыт да. Ыллады. Что за конус? Инне таххан биэрбэппит да. Воздухозаборник. Түггэтээтэҕинэ. Таххар что ли? Тахсахтаах диигинэ. Ол ол Михаил оҕолор мушнубут. Аббастар лэслебит. Проиграли нах. ПФОН диэн прем диэ. Операция зимаҕа үөбүттэрэ. Баар этэ да. Маны ол самолет это в свое время. 2020 Время еще Топ подтверждено. Ол тура. Голяк, блин, голяк баш. Эс бэйэтин бөрүөттэр кэһэтэр буолла. Мутахта. Девять семь да. Девять тригэ. Блин, олор. Девять семьгэ тохтор баалар бутта бile. А 10. Еще еще я. Ханна эрейдө. Ырбыга шүй. Э 10 нөл бутта кинилэр. 9-3. Брат гына. Уна сиригэр ракета түһэрдэ. Аморал. Это F5 еще да блин. И команда кэһэтилэр. Тигр. Тигрлер көпүкки. Чө баһамилет. Дии камрад. Тигр еще баһамилет ти. Опять да. Маневренный. Жестко маневренный битте. А, только тебя. Третий перекрути на быт. Хаддыргынах. Заебал. Короче, мы тебя нахуй. Политиканы ыларни. Туга, туга башка бля, скорын өлбайалар бля. Пиздец, қаддарыныр куанытын породныгы кыдыр бір. Тоқта. Оны мени арадары хо, блядь. F5. Еде. Осы F5 бар. Специфичный. Для Зато извращенцев. мени ылтытсылах. Да, Крузейдер инбки. F14. Утуйар этим. Не да. Вот это. Вообще утуйукка Они надо. Лехана. Корсары.